Dans le village de Mouledier, quand le soleil commence à briller, les rouelles dansant avec délire, cérémonie fait vivre les souvenirs. Au remesto de ce festin, des pizzas, une œuvre d'art, c'est certain. En Dordogne, ta passion nous inspire. À chaque soirée, tes saveurs nous attirent. Dans le village de Moulins, quand le soleil commence à se coucher, un parfum flotte dans l'air boisé. C'est René qui s'est mis à pétrir sa pâte à pizza dorée. Oh René, vois le feu de bois, tes pizzas chantent sous tes doigts. En Dordogne, tout le monde sait que c'est toi le pizzaïolo de soirée d'été.